Mamá. Uri, préndelo. Ya lo tengo. Mi caballo. ¡La vela! Mira. Mano, ¿tienes un encendedor? Nel. Aquí. Tengo una idea. No, ya no tiene. Y un ratón se hicieron amigos y había un pozo de agua que reflejaba a la luna. Y le dijo el león al ratón: ratón, oye, no sé, te quiere comer ese pedazo de